Konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. I'm grateful to have met good friends here at work. Our favorite bonding during breaks is ang amon coffee time together. And our coffee of choice, MX3 Coffee. It is a low-acid coffee and also a high source of vitamin C and calcium. On top of that, gabalon man ako sang MX3 capsule. Amo ini ang akon kapartner everyday, kaupod sang proper diet and exercise. Ako si Mar Soriano, kag diri na ako sa masaligan nga tunay, natural, kag orihinal, MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Pakinggan ang kwentong tagumpay ni Tatay Jeffrey, 39 years old, ng North Cotabato, sa kanyang naging karamdaman na colon cancer. Bukod po sa pagtatae ng dugo, ano pa po yung pakiramdam po ng isang taong meron pong colon cancer? Mahina yung katawan, saka walang ganang kumain. Sa isang araw, siguro mga limang kutsara lang yung maubos ko na kanin po. Kasi hindi po ako makatulog. Minsan, makatulog ako ng alas 2 ng madaling araw, pero madali lang yan. Bigla na lang sasakit yung katawan ko at saka yung tiyan ko. Pero sa walong box lang po ng rice coffee po, Kuya Boy, awa ng Panginoon po, ito, pasigla na po. Hindi na ako nagtatae. Tsaka mabuti na rin yung kain ko, tsaka yung tulog ko. Yung pagtatae po ninyo ng dugo, wala na? Wala na po. At saka, iniisip ko po mabuti, Kuya Boy, kung ano yung ininom ko, maliban doon sa ano, sa maintenance ko. Yun lang yung tinry ko kasi yung rice coffee. Parang ano, parang wala na akong maramdaman na ano, kasi nung napa-check up ako sa ano, sa doktor, ulit, wala na daw. Sinabi ko rin sa kanila na yung maintenance, sabi ko, sa totoo lang po, hindi talaga, hindi pa. Pero bumili ako ng ano, nung tinry ko yung mga herbal ni Kuya Boy. Eh, sa ngayon po, okay na po. Inyo na ring patunayan. Simulan ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Available na sa mga botika malapit sa inyong mga lugar. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Nagapalangdulom bala ang imo panulukan? Magalingin bala ang imo nga ulo? Masami nagapangihi? Masami ginauhaw? Basi may diabetes ka na? Mag-DTX 500 na! Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado! DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agud nga magpabilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani masaligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Masarap na kainan, ako ay nahuhumaw. Things pa to, kanilang mga soup meals at sizzling meals. Talagang masasarap pati ang silog meals. Tara na! DTX 500. May powerful extract sang tubo kag amargoso. Duha ka compounds nga nagapanubo sang level sang imo blood sugar. DTX 500, nagatinlo sang imo magagmay nga mga ugat sa mata nga masami naga-damage bangod sa mataas nga blood sugar. Mag-DTX 500 kada adlaw agud malikawan ang diabetic retinopathy ukon pagkabulag sang mata bangod sa diabetes. Proteksyoni ang imo mata. Mag-DTX 500 ka na. Ano pang ginahulat nyo? Mag-DTX 500 na kita. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Myra. Permi lang butod akon tiyan, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Gintistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyag, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Pahisayod sa tanan nga mga negosyante ag pumuluyo it banwang Kalibo. Ro Tesorero Munisipal it banwang Kalibo, Rey C. Villaruel, hay sa uma nagapahisayod sa tanan nga mga negosyante nga ro ikaap-at nga quarter it pagbinagay ran it business tax hay sa rayang paabuton nga petsa 20 it Oktubre 2025. Ginapahisayod man sa atong mga pumuluyo nga ro Real Property Tax Division hay padayon nga nagabaton it advance payment sa buhis it rugta, building ag makinarya. Sa gihapon, may ginatao nga 20% nga diskwento kon gabayad it advance para sa dag-on 2026. Ro deadline kara sa pagbayad hay sa petsa 29 it Disyembre 2025. Para sa mayad nga balita, agud maagom ro tax amnesty suno sa RA 12001 o RPVARA Law, bayaran ro inyong amilyar, buhis sa rugta o real property tax nga uwa it penalidad ag interes. Daya hay para sa mga nagtaliwan nga mga dinag-on, halin ko second quarter it Hunyo 2024. Duyon hay epektibo hasta sa Hulyo 8, 2026. Lakip man kara ro mga delinkwente nga mga negosyante ag tag-ana it mga propiedad, hay ginapangabay nga bayaran do andang buhis sa nakatalana nga deadline para malikawan ro dugang nga penalidad ag interes. Ginapangabay nga dalhon ro pinakaulihing resibo nga ginbayaran. Para sa dugang nga detalye, magtawag lang sa numero 268-9584 para sa business tax nga pagbinagayran, ag sa numero 268-1706 para sa buwis it rugta, building ag makinarya. Bukas ro amon nga opisina halin it Lunes hasta it Biyernes, alas 8 it agahon hasta alas 5 it hapon. Abo gid nga salamat sa inyong padayon nga pagsuporta sa atong banwang Kalibo. Maayong adlaw. Ako si Sherry Ann Tuares from Iloilo. Ano man ka-busy sa work, my friends and I always find time to bond and unwind. Nothing much has changed, except nga sa subong, mas ginahalungan na namon ang amon ikaayong lawas. I have my MX3 capsule, cholesterol and fat-free every day, and MX3 coffee nga high source sang vitamin C and calcium. I am glad that MX3 is with me to help me live happier with my friends. Diri na ko sa tunay, natural, at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Are you looking for the best meat products in town? Go to Navarra Food Products at Bakhaw Sur, Kalibo, Aklan. Navarra Food Products sells pork barato ag manami nga frozen foods. Usuyon ro tatak Navarra. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Na-diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang 2 ka bulan nga pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. Beautiful girl. Uy, mare. Kagwapa gid ang looking ka makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imo sikreto kakon. Wa ako it sikreto, mare. Alaga ang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon nga rang itsura. Kompleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alaga ang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez. Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alaga ang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Good morning, Pangga! Good morning! 107.7. 107.7. Energy FM Kalibo. Hi, Pangga! Hi, Pangga! Huwag mo sabihin radyo. Sabihin mo, Energy! Sabihin mo, Energy! Come on, ang simple lang, sa isang pihit, sumasaya ang buhay ngayon. Ang daming nagbago, pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep, tricycle, MX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya, Energy FM, nagbibigay saya. Tama. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo, Hi, Pangga! Energy! Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo, Energy! Merry Christmas! Merry Christmas! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Energy. Energy FM. Energy. Hi, Pangga. Oh. Radyo 2. Energy FM. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa. It is now 5:05 in the morning. Prangkahan. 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 Mga mamahayag na magpapahayag ng buong katotohanan. Makikialam dahil may pakialam. Kasimanwang Joefel Perucho Magpusao. Prangkahan. Prangkahan. Petsa 17 gun, mga kasimanwa, sa bugad Nobyembre. Yagpas sa katungaan gun, ha? Ag rong masunod nga bugan, bugan gun it Disyembre. Baw, kung huyap-huyapon ta, kung pilang adlaw lang, Paskwa gun. 38 diyas lang. 38 days to go, mga kasimanwa. Paskuagon. Gani nagatamyaw ta gid kita it malipayong Paskwa sa tanan naton nga mga nagapagamati. Agud sa pagpahaom, sa pagpangaruling ta una sa inyo kara nga mga panimalay. Kantahan ta kamo it Jingle Bells, Jingle Bells, all the way. Prangkahan. Prangkahan. Good morning sa aton nga mga suki nga mga tagpagamati, ha, iya sa aton kara nga pinalangga nga probinsya ta Aklan. Rong 17 tanan ka mga kabanwahanan. Altavas, Balete, Banga, Batan, Buruanga, Ibajay, Kalibo, Lezo, Libacao, Madalag, Mangato, Malay, Malinao, Nabas, Numancia, Washington, Tangalan. Kaman naman sa aton kara nga mga neighboring provinces, the secondary area of coverage. Mayo nga aga, Capiz, Curuhay sa mga taga-Antique. Luzon, Visayas, Mindanao. Around the world. Sa mga nakatutok, ha, bukon lamang sa radyo, pati sa television, ay live man kita nga mabatian sa Aklan Cable TV or kung ACTV sa Channel 3. Ag sa amun nga Facebook Live, sarang kita mabatian around the world. Gani sa wa pa naka-like, naka-follow sa amun kara nga Facebook page, Usoyon nga Mang Energy FM 107.7 Kalibo. I-like, i-follow, ag i-share nyo gid man ro aton kara nga Facebook Live now na. O, dahil nga ni agahon pa, kakamudlat pa ka mata it aton kara nga mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. Oh, good morning anay kay kasimanwa nga Marcel Mumbai, nga nakatutok run kato, no, suki gid ra everyday. Kay kasimanwa nga Junie Ubani from Kalimbahan, Makato. Salamat gid, ha. Also, to kasimanwang Sonia De Tomas, si kasimanwang Michael Villanueva Solina, nga nagapamati man katon. Thank you so much, Kagawad Michael. Kay Ninang Maria Lenny, una sa San Francisco, California. Happy Monday and a blessed week. Thank you, Ninang Roderick Reynon. Thank you so much sa tanan nga mga nakatutok katon makaron, ha. Around the world. Salamat gid, ag sa kakabukas sang kuno nga mga pwesto na sa may Kalibo Public Market, nagapamati katon ro aton nga mga kasimanwang vendors na makaron. Ag sa tanan nga mga public market here in our beloved province of Aklan. mainit-init nga usapin. Kapin gid sa ginapaninggitan it atun nga mga kasimanwa magaron. Rong korupsyon nga nagakahanabo sa atun kara nga pangginobyerno iya sa nasyong Pilipinas. Prangkahan. Prangkahan. Iba't ibang mga denominations, religious organization, rong nagapatigayon ngun it anda kara nga pagtipon-tipon para ngani pukawon or ipaninggitan rong realidad ag dapat nga may makulong ngun sa mga politiko, kama naman sa mga empleyado it gobyerno nga involved sa rondaya kara nga korupsyon. Ay kung matandaan nyo, rong simbahang Katolika, no, nagpatigayon man kato it gathering, agud ngani ipaninggitan rong daya kara nga sobra-sobra na nga pagpangulimbat it kwarta tawo paagi sa mga substandard nga mga proyekto. Ag rong mas malala, rong mga ginatawag nga mga ghost project. Ay makaron rong Iglesia ni Cristo, sanda man rong magapatigayon it tatlong adlaw nga pagtililipon nga nagapananggitan man nga ibalik rong kwarta tawo ag ipiit or ikulong rong mga kurakot. Prangkahan. Prangkahan. Kahapon nag-umpisa, kahapon rong unang adlaw. Makaron hasta hin-aga ay 3 days kuno, ha. May una nga nagdara lang it tent. May una nga magauli man, tapos mabalik man pagkahin-aga. Ay, kagulo-gulo gid ang makaron dong sitwasyon, indi mo masayuran kung sin-o rong nagahambal matuod, kung sin-o rong nagapinuril. Prangkahan. Prangkahan. O rong malisod kung basi scripted lamang rong tanan. Hay hato gumuwa ron o nagpakita-kita ron si dating Congressman Zaldy Co. Sa ana kara nga video nga grabe man rong mga revelation ri kato, eh. Ngani challenge ra kay President Bongbong Marcos, no, kung paano na gid mapauli riya sa Pilipinas si Zaldy Co. O Zaldy mo, indi ko ta pag-akuon nga akon dun, Zaldy Co. Zaldy mo. Di, kay Zaldy Co. Kung hin-uno baga makanselar ana kara nga pasaporte. Agud mabitbit gid imaw pauli iya sa nasyong Pilipinas. Basi baga man una nyo pang bitbiton si Bato paagto rito sa Dahig. Prangkahan. Prangkahan. Kaysa kay Zaldy Co mana nga mapauli iya sa aton kara nga nasyong Pilipinas. Ay, ato klarong-klaro gid biro ay Zaldy Co nga mga naggwa sa nambaba. Although may nagahambal ngani karon nga kas mana hay may papel man mana imaw tong ginabasa, matya scripted man mana. Ay, kung may iriba abi karon, syempre, kung bukon man-an imaw it sanay gid, no? O basi kung magkasala pa imaw sa anang ginahambal, no? Nga basi kung mag-reshuffle pa, no? Rong sugod sa nang ugo ag magsaga-saga pa, pero iba karon ay gina-put into writing, no? Agud detailed rong tanan, ag basahon na lang, agud indi imaw magkasaga, no? Duyon man ra iba karon, eh. Not meaning to say nga kon may ginabasa imaw hay ginpadaghan it imaw script para basahon. Posible man aron nga imaw man ang nag-obra o nagpabulig imaw sa mayad magsugat o kon sa anang abogado, pero imaw man aron nagsaysay, no? Ag gin-put into writing, agud basahon na lang, agud indi imaw magkasaga, no? Pero grabe ro. Grabe rong revelation ni Zaldy Co. O, dali lang, balik kita banwa, ha? Ay, wa pa gali kita kapangape kay higop kape, ngani nagbarato ang puwak, eh. Prangkahan. Prangkahan. Ay, klaro yun sa statement ni Zaldy Co nga ginatanggi it Malacañang rong involvement it magkagampod nga ra. Rong dating Speaker Martin Romualdez, ag rong aton makaron nga Presidente Bongbong Marcos, ay side man naton nga mag-first cousin sandara. Ay hato rong gin-athag ni Zaldy Co. Ang halin kuno kay Bongbong Marcos rong order sa pag-insert it 100 billion. We're not talking about millions here. 100 billion pesos. Haron dong sinugid ni Zaldy Co nga insertion, 100 billion nga order ni President Bongbong Marcos. To cut the story short, siyempre, rong speaker, si Romualdez, ngani si Zaldy Co, gin-confirm kuno kay Romualdez. Ay hambal kuno ni, wa man abi direkta gid, no, nga duyon rong mga napapan-ohan naton, no, wa direkta, baga, biskan kay Romualdez kato, wa man direkta kana gid, wa man mo nakita, bukon man mo direkta nga nagtao it order. Makara man do nagagwa kay Bongbong Marcos, eh. No, hambal kuno ni President Marcos, paagi sa anang mga cabinet secretary. Anang mga cabinet secretary, rong mga naghambal nga hambal man na ni Presidente. Gin-relay kay Zaldy Co ang magkaroon ka man it insertion nga 100 million ay duyon man na rong sugo o gusto it presidente. Gin-confirm man kuno ron ni, halin ron sa mga cabinet secretary ni Marcos. Wa gid abi man na it direkta nga si Marcos gid ron nagtawag, no, kay Zaldy Co nga congressman. Sudla una rong 100 billion, ha, magkaron kat insertion, ha. Sugo ko, ako si Presidente Marcos. Prangkahan. Prangkahan. Wa ta bi permit makaron, no? Biskan sa mga nagatestigo against kay Martin Romualdez, katoy wa man it direkta nga si Romualdez gid man ro nagtawag kakon, ro nagsugo kakon, wa man. Oh, it's either matalino lang talaga. Prangkahan. Prangkahan. No, para pag-abot man na sa ital-ital hay wa't direktang ebidensya nga magaturo katon, puro hearsay lang man na. O, posible man nga basi man matuod nga gina-mention lang sanda. No, ay may destabilisasyon kuno nga ginaplano. So, either which man lang man dun, banwa, di ba ga? Ay, ato, ginbalikan naton si Marcos, ang suno kay Zaldy Co, ro mga cabinet secretary nga to nga nagsugo kana nga sugo man kuno ni Marcos ang mag-insert it 100 billion pesos. Ay tinawagan naman kuno si Romualdez, si Romualdez rong Speaker of the House. Ay rong sabat man kuno kana ni Romualdez, "What the president wants, the president gets." Oh, so parang gin-confirm man kuno ni Romualdez, no, nga sugo man sa anang kampod nga si President Marcos rong insertion nga 100 billion pesos. Pero siyempre, rong Malacañang, ginapasinwala, imbento lang man na o kapurilan, ro ay Zaldy Co nga ra nga mga ginapaathag statement sa anang ginapagwa man nga sangka video nga kuno hay may tangka pa, ha, sa anang kabuhi o kung may plano kuno nga pagapatyon imaw. Prangkahan. Prangkahan. Hay kung dati igto imaw sa pihak ka or sa ibang nasyon, no, ay bangod ngani sa intensyon kuno, ha, nga magapabugong. Hay makara ibahon do ana nga rason amat indi imaw mag-ulit nasyong Pilipinas. Ay may death threat kuno kana iya sa aton kara nga nasyon kung imaw umuli. Tan-awa sin-o ngani rong dating congressman nga to't Negros Occidental nga igto anay nakulong sa Laos. Hasta sinugangon man maw ag binitbit pauli iya sa aton kara nga nasyong Pilipinas, Arnie Teves. No, hay ato man ro ana kato nga rason ay indi imaw mag-ulit Pilipinas, Duterte administration pa to eh. No, nga ginaturo man imaw nga may involvement sa droga. No, nga indi imaw mag-ulit Pilipinas ay patyon man kuno imaw iya. Ay haron nakauli man maw riya hay paninggitan pa't iba nga mga against kay Teves nga to hay may special treatment man imaw sa kulungan. Prangkahan. Prangkahan. Nga suno gid kana katoy pagapatyon imaw kung umuli iya. Ay kung magdilang anghel ata kamo abi nga ra. Prangkahan. Prangkahan. Grabe ngani rong pasaring it Malacañang, eh. Umuli ka lang man na iya gon Zaldy Co ag pirmahan ra mga statement. Sabton rong mga reklamo against kimo, Ag bitbitan lang man na ro iba pa nga nagapanago una sa ibang nasyon nga may mga kaso sa Pilipinas. Amo dyan, wa nag-react si Harry Roque, no? Prangkahan. Prangkahan. Morning anay kay Kasimanwang Roch Kimpo. Ag salamat gid sa star sender naton makaron nga agahon nga si Kasimanwang Rolito Rojero. Abo gid nga salamat sa imo kara nga pa-digital gift sa Energy FM and advance Merry Christmas. Ro Ninong Vince nagapamati man katon na sa California, sa San Francisco. Thank you so much, Ninong. Maabo-abo pa nga mga bagantayan ra. Kung siin gid ro nga daragat imbestigasyon ay kaabo nga mga, kung sa budget, baga sa BICAM, biglang may insertion, no? Daw makara man dong imbestigasyon sa daya kara nga flood control project, may mga insertion man, no, nga iba-ibang mga issue, no, kung ginaobra gid man ra para ilihis, no, ro nga daragat imbestigasyon o kung in a form of cover up banwa, agud malipatan nyo man, ay dapat indi matabo. Alas 5:29, buhi anay kita ta pila ka mga reminders, ag sa aton nga pagbalik, dugang pa nga mga balitaan. Standby, mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. DTX 500. May powerful extract sang tubo kag amargoso. Duha ka compounds nga nagapanubo sang level sang imo blood sugar. DTX 500, nagatinlo sang imo magagmay nga mga ugat sa mata nga masami naga-damage bangod sa mataas nga blood sugar. Mag-DTX 500 kada adlaw agud malikawan ang diabetic retinopathy ukon pagkabulag sang mata bangod sa diabetes. Proteksyoni ang imo mata. Mag-DTX 500 ka na. Ano pang ginahulat nyo? Mag-DTX 500 na kita. DTX 500. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Pangatlong pakinig ko sa inyo bago ako sumubo. Wala namang masama kako, pero subukan ko. Marami na po akong nasubukan na mga produkto. Parang walang nagbago. Kako doon sa aking anak, wala namang masama kako. Subukan mo nga humanap dyan sa kunang rice coffee. Dahil napapakinggan ko sa radyo kako, eh, maganda, maraming nagpapatunay na, ano, eh, kako, eh, maganda. Ayun po, binilhan po ako. Dalawang karton. Ako, subukan ko lang. Hindi man maubos ko po yun, pabili ako ulit. Tatlo na pinabili ko. Ang gumanda ang kondisyon ng katawan ko. Kaya po, ako maganda nga ata ako, ah. Maganda nga. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang luki ka makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imo sikreto kakon? Wa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kompleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Beautiful girl. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Maayong adlaw. Ako si Grushalan Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural, at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Unitop Kalibo is now open for rental space, 4 to 100 square meters for choose, such as bank, jewelry shop, ATM, PCSO Lotto, salon, massage, brand clothing, footwear, brand mobile phones, clocks, gifts, kitchenware, and many more. For inquiries, please contact at 036-500-6145 or visit at Unitop office located at second floor near furniture area. Masarap na kainan, ako ay nahuhubog. Kanilang mga soup meals at sizzling meals, talagang masasarap pati ang silog meals. Tara na! This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa. It is now 5:38 in the morning. O, balik kita sa atun nga pagpanerbisyo publiko. Pag-usaping korupsyon. flood control project. But wait, there's more. Prangkahan. O, butang lang naton at iba pa. Una gid dayon rong interes pagkabaraka. Ay, aton kara nga mga kasimanwa. Ay, good morning anay kay Paring Tol, ha, Edwin Managbanag, nga nakatutok run katon from Milpitas, US of A. Sa mga kasimanwa naton nga nasa California. O kay SB Vince kuno, Ninong. O, konsehal ka ut-ing sa mata ni Paring Tol, ha? Prangkahan. Prangkahan. Inobra pa nana akong engineer, o. Tol, maeskwela ka na man sa University of DPWH. Prangkahan. Ikaw lang ro magbayad sang tuition, ha? Ay, maganda ang bigayan. May pang-entry ta dayon. Alas 5:40, sayo run tana rong mga natipon nga mga report sa paglibot-libot ni kasimanwang Jeneline Gano sa Kaita Patrol. Sayo run tanay, mga kasimanwa, insidente, aksidente. Ano rong mga nagtuhaw nga mga balita iya sa aton kara nga probinsya it Aklan? Prangkahan Live Report. Kasimanwang Jeneline, with your report, the energy mo na. Kasimanwang Jeneline. Kas Joefel, patay rong sangka rider, no, matapos ngani nga maaksidente, bumangga raya sa sangka tricycle sa may bahin it Barangay Bigaa, sa banwa kara it Malinao, mga alas 7:55 ko Sabado nga ra it gabii. Ag ro ray karon, no, nga biktima, hay waon ngani kara ginpapangalanan, sangka 33 anyos raya nga lalaki ag residente it nasambitan nga lugar, samtang rong ray kara nga driver it tricycle hay sangka 44 anyos man nga lalaki residente it Poblacion, Kalibo. Ag suno sa aton kara nga Malinao PNP, hay pareho tangani nga nakainom rong ray kara nga mga imbolbado kara sa aksidente, Kas Joefel, kon siin ngani pag-abot kara sa nasambitan nga lugar, hay aksidente ta sanda ra nga nagsunggaban, no, rong ray karon nga mga driver it ray karon, no, nga mga behikulo. So, nag-angkon kara it grabe tana nga tama sa uwo rong ray karon nga driver matapos ngani nga tumama gid ro ana kara nga, tumama imaw ra sa prente it ray karon nga tricycle, Kas Joefel, samtang rong raya mat-a kara nga tricycle driver hay padayon pa makaron nga nagapabugong, no, sa ospital, matapos man ngani nga mag-angkon man it ana kara nga mga nina, no, sa nagakasari-sari kara nga parte it ana kara nga kagawasan. So, makaron, padayon pa man rong imbestigasyon it aton kara nga Malinao PNP sa ray karon, no, nga aksidente, kay idto pa ta gihapon sa ospital rong ray karon nga tricycle driver, ag wa pa nakaistorya sa ray karon nga pamilya it ray karon nga rider, Kas Joefel, ag wa pa masayuran kung dayon baga nga magapasaka it kaso rong pamilya it ray karon nga rider nga ra, Kas Joefel, kontra ngani sa ray karon nga driver it tricycle. Natabo ra ko adlaw nga Sabado sa may Barangay Bigaa. Yes, Kas Joefel, gabii gid. Ano ron natabo? Kara head-on collision gid imaw? Yes, Kas Joefel, magkasublang tana rong ray karon, no, nga daywa kara ka ray karon nga motorista ag tricycle driver. Pero pag-abot na ngani dikadto sa lugar ay, syempre, hilong man ngani, Kas Joefel. Joefel, no, ikaw nga daywa nga ni nga ra nga driver, rason nga nagasunggaban ta sanda ra. Pero awa man pa naton nabuko nga alin baga ra kung may nag-agaw it linya, o kung ari ngani nga nagasubgangan ta ngani ra sanda daywa, Kas Joefel, kata matabo ruray karon, no, nga aksidente. Gaduyon ta ngani nag-angkon ta anay it tapatal nga lastro ta abi sa ugo ro nga ray karon, no, nga rider nga ra, rason ngani sa ana kara nga. Wa imaw it helmet nga suksok ay? Ruyon pa gid, no, Kas Joefel, daw wa naton nabuo nga info kung may helmet gid man baga rong ray kara nga driver nga ra it motor nga ra, Kas Joefel, kay duyon ta ngani abi nagpatal gid abi nga sa ugo ro ana kara nga haangkon nga ra, Kas Joefel. Hugat-hugaton ta lang rong imbestigasyon, no? Ay, posible nga sambilog kanda kara umagaw it linya, rason nga magsalpukan, eh. Ag duyon gid ngani, no, importante gid may protection sa ugo, no, ang mga motorcycle rider naton nga ra, ay bisan tricycle inyong kabanggaan, lugi gid lat ro daywa it gulong ron, no? Ay, pares kara makasubo nga binawian gid at ana karang hugam nga kinabuhi rong sakay it motor, ag kabata pa man to, 33 anyos. Yes, Kas Joefel. No, kaibanan sa mga binawian it hugam nga kinabuhi nga mga bata pa, no, hay involved sa mga vehicular accident, no? Okay. Okay, okay. Samtang sa dugang pa gid naton kara, no, Kas Joefel, nga report, hay sangka gagaki man ngani rong dead on the spot gid ara, Kas Joefel, matapos man ngani nga sumunggab rong ray karon, no, nga motorista sa sangka delivery truck man sa may bahin it Barangay Feliciano, sa banwa kara it Balete, mga ala 1 man it Sabado ra, Kas Joefel. Rong ray kara nga rider, sa 34 anyos, no, nga lalaki, residente ra it Barangay Morales sa banwa it Balete. Samtang ro ray kara nga driver it delivery truck, hay sangka 33 anyos nga lalaki, ag residente ra imaw it Dipolog City sa Zamboanga. Kag suno kara sa report, hay maghalin iya kara sa banwa it Kalibo ro ray karon nga biktima, hay naggagas pa imaw ra, Kas Joefel, sa gubong ngani it ana kara nga tiyuhin. O, bali duyon oras nga hay ginagubong ta ra ana kara nga angkon, no, it ray kara nga biktima, ag pagadalhon ngani sa may Balete Municipal Cemetery, kay nagpugaw pa, no, ro ray kara nga biktima sa last night ngani it namatyan ko ana kara nga angkol. So, naabutan man tana na it ray karon nga rider rong ray karon nga gubong, no, it ana kara nga angkol, ag kon siin ta ngani pag-abot kara sa lugar hay nag-overtake ta imaw, no, pagkahabol na ngani sa rato nga to nga gubong. Hay nag-overtake ta ana imaw sa ana kara nga mga kaibahan. Ag kon siin ngani, no, pag-abot kara sa may pakurbada nga parte it ray karon nga karsada, hay ray kato ta ray nana kara nasubgangan, Kas Joefel, ray kara delivery truck nga ra, ag kon siin ngani sa pihak tana nga linya, no, ag ray kato ta ngani rayon sumunggab rong ray karon nga motorsiklo sa ray karon nga sa may gilid nga parte it ray karon, no, nga sangka delivery truck. Bangod man sa ray karon ngani nga impact man it ray karon ngani nga aksidente, hay nag-angkon man it patal gid ana nga lastro sa ugo ro ray karon nga rider nga ra, Kas Joefel, kon siin ngani gindeklara gid imaw ra it aton kara nga mga awtoridad nga dead on the spot. Kay excuse lang, no, sa aton kara nga mga tagpagamati, no, nga nagapamahaw makaron nga oras, hay guwa gid ro ana kara nga utak kara, Kas Joefel. Pasintabi. Kara nga, ano, di uta gid ngani ma-drawing ra ana kara nga itsura, no, bangod ngani sa grabe nga lastro gid ana ro ana kara nga haangkon ag Kabaskog gid ro nga impact, kon makaron daw naging sistema, kasimanwang Jenelyn, ag Kas Joefel. Ro makasubo hay gubong pa sa anang tiyo. Ag before pa ngani kuno karon, Kas Joefel, duyon karon nga last night, madya may ginapahiwatig pa ta gani ngani kuno ro raya kara nga mga pamilya, medyo gahakos-hakos ta imaw sa ana kara nga mga ante, mga dya, ano ta baga nga ra, Kas Joefel, pahiwatig gid amana or hubot sanda nga haron ta ngani madya naging sweet amana ro ray kara nga tawo, alin ta baga amana ro natabo kana kara, man naging makaraimaw. Ngani ruyon ta rayon daw natabo kana, Kas Joefel, pagkahapon ta ngani nga ron, no, it duyon adlaw nga ginagubong mismo ana kara nga uncle nga ra. Ngani, matapos ro raya karon nga aksidente, di mat-a ro aton kara nga mga otoridad, ag gindala man sa sangka punerarya rong lawas it raya karon nga biktima, samtang ginkustodiya anay, no, sa aton kara nga Balete Municipal Police Station rong raya karon nga driver it truck. Ngani sa aton kara kaina nga pagpanawag uman sa aton kara nga Balete Municipal Police Station, hay sa anda kara nga information hay wa tangani kuno nagpasaka ruon it kaso rong pamilya it raya karon, no, nga rider nga ra, Kas Joefel, kontra sa raya karon nga delivery truck, Kas Joefel. Wa man kita kasayod kon alin man rong rason it pamilya. Kay sayod man naton nga ro natabo man hay aksidente man, no, Kas Joefel. So, ruyon do aton kara nga nabuo nga information, no, sa raya karon nga ni update sa raya karon nga natabo nga aksidente nga ra sa may banwa it Balete. So, makasugubo man to, ay imbis igto gadiretso sa sementeryo sa Gubok Angkol, no, hay malamang ro iba na ng pamilya kato, ginsundan lang rong lawas man it biktima, no, ag posible nga rong rason nga wa nagpasaka it kaso, basi kon hakit-an man sa imbestigasyon, no, nga imaw ngani rong may kasag-anan ay to imaw nag-counterflow sa pag-overtake, no? Rason nga bumangga sa ratong delivery truck. Yes. Ag una gid ngani ron, no, mapan-ohan mo gid aron tawo ko amat, hala, nagahabilin nga habilin, no? Matsa may patimaan ba nga may kung anong matabo un dayon, no? Ngani, ro iba kuno karon ay ginasaway dayon. Ay, indi bi man magmakaron, oy, paghipos, oy, makaron kuno eh, suno sa mga magulang kato eh. Sawaya dayon man na ninyo, agud matapna, mga makaruyon, no? Ay napan-ohan anang pamilya that night. Sa last night, it burol it anang angkol nga daw naging sweet imaw, ibat imaw, na hinakos, nga may, kung ano, di nanda maintindihan, gali arat ro matabo the following day. Yes, Kas Joefel. So, sa dugang pa naton karon nga report, no, wasak man rong raya karon nga unahan ngani nga parte it raya karon nga sangka Toyota Vios nga ra, Kas Joefel, matapos man ngani nga sumunggab sa sangka milk tea shop, iya karon sa may bahin it Jaime Cardinal Sin Avenue, iya karon sa Barangay Andagao, Kalibo, ag natabo ngani ro raya karon nga aksidente, mga kahapon it aga-aga, Kas Joefel. Ag suno sa aton karon nga Kalibo PNP, hay ginamanihar it sangka 27 nga anyos nga ra nga lalaki it Barangay Kalibo, rong raya karon nga salakyan, ag halin ngani sa Andagao, rong raya karon, no, nga driver, ag paagto ngani kunta sa Pook, kata matabo ngani rong raya karon, no, nga insidente. Ag sa report, hay ginasugid nga nakatulog rong raya karon nga driver, ag nadulaan imaw kara it kontrol ngani nga pagmaneho bago pa imaw ngani ra, Kas Joefel, nga tumama ngani sa raya karon nga sangka milk tea shop, hay sinunggaban pa it raya karon nga, or hasunggaban it raya karon nga kotse, rong nakaparada pa nga motorsiklo, ina karon sa lugar, Kas Joefel. Ngani, bangod sa mabaskog nga impact ko raya karon nga aksidente, hay wasak gid rong prente it raya karon, no, nga salakyan, ag samad man rong motorsiklo nga nadamay ngani sa raya karon nga aksidente, ag pati man rong prente ngani nga parte ko raya karon nga milk tea shop. Ag mayad lamang, no, wa mata it raya karon nga naninahan sa raya karon nga aksidente, Kas Joefel, ag mayad mat-a nga ro airbag baga it raya karon nga salakyan nga ra, Kas Joefel, hay umumpok mat-a ngani, nangin safe mat-a rong driver ag sakay, no, ko raya karon nga salakyan, Kas Joefel. So, makaron, hay ina pa mat-a sa area, wa pa nabuo rong raya karon, no, nga salakyan, Kas Joefel, ag padayon pa rong imbestigasyon it aton karon nga Kalibo Municipal Police Station, angot ngani sa raya karon, no, nga aksidente. Daya hay sangka self accident, pero may ana karon nga mga haperwisyo. Kas Joefel. Damage to property, rong pagiging reckless, no, ko rong daya karon nga driver, ag mayad lang, ay nangin safe man sanda sa sulod sarakyan. Yes, Kas Joefel. Samtang sa ulihi naton karan nga report, inisyal man lang man da, Kas Joefel. Kaya sangka, may nabaton man kita karan nga information maghalin sa aton karan nga Balete PNP, nga may sangka sarakyan yuman ro nga nahurog, no, sa madagom nga parte sa gilid kara it karsada, sa may Bangbang sa banwa kara it Balete, ag natabo ngani raya kaina lang ra it alas 2 it aga-aga, Kas Joefel. So, makaron, hay iga-follow up pa naton ro raya kara nga insidente, ag bantayan na lang naton ro nga dugang pa gid kara nga update, Kas Joefel, kay agtunan naton ro raya karon nga area, no? I-check naton kon may mga naninahan baga sa raya karon, no, nga aksidente, kon pila rong sakay it dato nga behikulo, no, nga ginasugid nga nahurog dikato sa area. Ag ro yun abi nga ra nga lugar, Kas Joefel, hay accident prone area gid, pila run ka mga sarakyan do mga naaksidente o nahurog una karon sa mabanglid ngaron nga parte it kurbada ngaron nga porsyon gid, no, nga Kas Joefel. Ngani, indi ngani naton mahuyap kon pila rong nag-dive ri karon nga mga sarakyan, sari-sari, no, may mga SUV, may mga sedan, may mga trucking, no, sari-sari nga mga behikulo gun rong nag-dive ri karon, taw-an gid rong mangin solusyon baga, no, para maiwasan yun rong aksidente ri karon. Gina-consider gud ngani gid nga deadly road una ron eh. No, yes, matandaan mo, ginblessingan yun una ron? Yes, Kas Joefel, kata aksidente man ngani nga to nga natabo una, hay gin-anuhan man ngani ron, ginblessingan gid man una ron. So, matapos ngani kato man hay medyo naging matawhay man ngani to, Kas Joefel, tapos pilang ano, matugo man dayon. Oo, rong aksidente. So, aton da, no, Kas Joefel, nga iga-follow up rong ray karon, no, nga aksidente man nga ray na sa area, hindi muna, Kas Joefel. So, raya anay ro aton karan, no, nga maihatod nga inisyal nga balitaan, maghalin iya kara sa aton nga area of responsibility, sakay it patrol with Kasimanwang Jerome Lastimosa, para sa patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Ako si Kasimanwang Jenelyn Ganot, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Prangkahan Live Report. Nabatian naton si Kasimanwang Jenelyn Ganot sa ana karan ginplastar nga mga report. Sunod-sunod nga mga aksidente. Ag rong makasubo sa mga report nga to ni Kasimanwang Jenelyn, no, rong mga involved. Binawian gid it anda kara nga mga hugang nga kinabuhi, no? Rong mga sakay sa motorsiklo. Ngani rong bilin naton sa aton nga mga motorcycle rider, nga kung mga nakainom o kung uwa sa kondisyon rong kagawasan, indi gud gid magpilit, basi kung ihatod nyo ang ro inyong kabuhi, no, sa uwa sa oras sa kamatayon. Prangkahan. Prangkahan. Nagapaabot lang kita it simpatiya or deepest condolences sa pamilya nga naaywan it daya karang daywa ka mga binawian it anda karang hugang nga kinabuhi nga involved sa vehicular accident, separadong aksidente, parehong nakasakay it motorsiklo. Kung i-analyze nyo it mayad rong report ni Kasimanwang Jenelyn, sambilog nga to, hilong. Sambilog nga to, wa't haros turog, basi kung may hangover pa to. No, ay halin sa last night it lamay it ana nga tiyo. Ag naghingabot sa pagkumpanyar. Ag hato naman nasumarang ro nga aksidente. Ag naging rason man it ana karang kamatayon. Ag run di karuyon sa may Balete ngaron nga duyon yun siguro No, rong lugar iya sa probinsya it Aklan nga kung may ginatawag nga accident prone area, duyon yun siguro rong very accident prone area. No, sa kaabo-aboon nga mga nag-dive nga sarakyan ri karuyon. Kung naagyan nyo gid man duyon nga lugar, no, kung magapa-Altavas ka man o kung maggwa ka it probinsya it Aklan, no, paagto ka it Roxas, Capiz, o kung mapa-Iloilo, ay agyan mo gid ron, ag kung wa ka gaminor, mabulaga ka lang, ag kadagom na ri karon dun. O, malisod kon nagauran-uran. Rong mga zero visibility rong dalan nga ginatawag. Bisan bukon ngani, bisan katawhay ngani, agahon, hapon. Kon indi ka kantigo magminor, may iba abi nga mga napan-ohan naton, nga mga ginasundan naton man nga mga sarakyan. Sayod mo man dun kon wa imo nagapreno sa mga kurbada nga porsyon, wa gid ang nagahayag ro ana karon nga iwag nga pula sa likod, patimaan nga tinapakan mo rong preno. Ay, grabe makon sa ka-expert rong driver nga ra, no? Kurbada, wa gid ang naga-apply preno. Nasa 70, 80 rong dalagan. Nagapakurbada lang nga dire-diretso. O, ngani rong paghalong ay iya gid katon. Ay rong dalan nga ron, una agad aron. Indi aron mag-adjust para katon. Kita ang mga driver rong mag-adjust sa karsada. O, daya anay, kasimanwang Jeje Sabuco. Good morning. Ag si Ninong Vinson nagapanampit it pamahaw, pareng Edwin. Ano baga manami nga pamahaw man karon? Pero indi malipat, ha? Healthy gid dapat rong pamahamon. Ag agud mas maging healthy pa gid kita, rong DTX 500 makabulig sa pagtinlo sang imo atay, paagi sa pagkuha sa mga toxin halin sa aton ginakaon kag ginainom kada adlaw. Ro DTX 500 ang may pinakamataas nga ORAC value, gani ini ang power antioxidant nga amo naman ang nagasilhig sa mga free radicals sa aton dugo, nga amo ang kabangdanan sa pagka-damage sang aton atay. Sa DTX 500, ikaw ang protektado sa delikado nga fatty liver, nga kon mapabay-an, amo naman ang kabangdanan sang cirrhosis of the liver ukon kanser sa atay. O, likawan, mga kasimanwa, ang paghubag sang imo atay. Mag-DTX 500 kada adlaw. Ro DTX 500 mabakal sa mga butika ag sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center sa may Refenders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Ngani mag-DTX 500 na. O, kapin sa mga nanay run na nga everyday ginahulat-hulat ro aton nga weather report halin sa PAGASA. Balikan ta run sa indi lamang magbuhay. Standby. Prangkahan. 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 Maayong adlaw. Ako si Sherry Ann Tuares from Iloilo. Ano man ka-busy sa work, my friends and I always find time to bond and unwind. Nothing much has changed, except nga sa subong, mas ginahalungan na namon ang amon ikaayong lawas. I have my MX3 capsule, cholesterol and fat-free every day, and MX3 coffee nga high source sang vitamin C and calcium. I am glad that MX3 is with me to help me live happier with my friends. Diri na ko sa tunay, natural, at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Are you looking for the best meat products in town? Go to Navarra Food Products at Bakhaw Sur, Kalibo, Aklan. Navarra Food Products sells pork longganisa. And Navarra Food Products Kalibo. Basta kalidad, barato, ag manami nga frozen foods, usuyon ro tatak Navarra. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason, na-diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kag gintestingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Ako si Myra. Permi lang butod akon tiyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Gintestingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyag. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Ako si Lindley Villanueva, isa ka online assistant and valuable coach. Nagsugod ako inom sang MX3 capsules sang 2018. At that time, I was already working online and also take care of my aunt at home. Bisan ano ka-busy, I always work out and eat healthy food, ka-partner ko ang masaligan ko nga MX3. Ano man nga mga roles sa akon kabuhi, handa ko atubangon kay kaupod ko si Lord kag ang MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. DTX 500. DTX 500 has charantin, a bioactive compound that increases glycogen synthesis, vicine that regulates blood sugar levels, and polypeptide P, which is a plant-based insulin. DTX 500, your best friend against diabetes. Available in all drugstores. D3 Bio. Ako si Maria. Taas-taas gid katama ang akon nga blood sugar. Nagtesting ako inom sang D3 Bio, one capsule three times a day. Amat-amat balik sa normal ang akon blood sugar. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Ako si Mike Rosales. Sang una, wala gid ko gainom kape kay gabatyag ko dayon sa akon acid. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix kag gintestingan. Wala gid ko nagbatyag acid. Salamat gid, DTX Coffee Mix. May kape ka na, na-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Some people think that choosing a modest memorial means sacrificing service. Our commitment to excellent services allows us to say that no matter what kind of memorial you have in mind, we'll provide you the best services available. Marte Funeral Services. Other services offered: 24 hours professional care, local and imported casket, cremation and full burial services, port and airport pickup, domestic and international transfer, U.S. burial flag, intended for departed men and women of U.S. military veterans, residents of Aklan. Marte Funeral Services. Hermeline M. Del Castillo, licensed embalmer. Managed by Hermie M. Del Castillo. Henry Hens Marte Magdaluyo Del Castillo, proprietor. Faithfully meet the needs of those who turn to us in your time of loss. Marte Funeral Services. Located at 0527 Pastrana Street, corner Roxas Avenue, Poblacion, Kalibo, Aklan. Call us at cellphone number 0927 759 0851 or 0933 865 5498. Marte Funeral Services. Marte Funeral Service. MATSA, nagakatungog kangangay. Hi, Pangga! Hi, Pangga! Huwag mo'y sabihin radyo. Sabihin mo, Energy! Sabihin mo, Energy! Noon, ang simple lang, sa isang pihit, sumasaya ang buhay. Ngayon, ang dami nang nagbago. Pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Sa Bahay, opisina, kotse, taxi, o jeep, tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya, Energy FM, nagbibigay saya. Tama. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo. Hi, Pangga. Energy. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo, Energy. Merry Christmas! Merry Christmas! Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo na't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa. It is now 6:10 in the morning. Balik kita sa atun nga pagpanerbisyo publiko. Sa gihapon, ha, inyong ginapamatian ang number 107.7 Energy FM Kalibo. Kasimanwang Joefel Perucho Magpusao po, aksyon agad. Aksyon sa Energy. Prangkahan. Prangkahan. Sa aton nga mga kasimanwang nagahugat adlaw-adlaw, kapin sa mga nanay gid rina. Sa aton nga weather report, maghalin sa DOST PAGASA Metro Manila, naka-standby na si weather specialist Daniel James Villamil sa aton nga weather report. Energy Weather Report. Magandang umaga mula sa PAGASA Weather Forecasting Center. Ito na ang ating update sa magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Wala pa rin tayong minomonitor na low pressure area o anumang sama ng panahon, kaya nananatiling maliit yung tsansa na magkaroon tayo ng bagyo sa mga susunod na araw. At sa kasalukuyan, tatlong weather system ang umiiral sa ating bansa. Una, itong intertropical convergence zone o yung salubungan ng hangin mula sa northern at southern hemisphere, umiiral sa may Mindanao at Palawan. Ito namang northeast monsoon o yung malamig na hanging amihan ay nakakaapekto dito sa areas ng Northern Luzon at for Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating bansa, itong easterlies o yung mainit na hangin galing sa Karagatang Pasipiko, yung weather system na umiiral sa ating areas. At makikita natin ngayong madaling araw pa lamang, may mga naobserbahan na tayong mga makakapal na kaulapan dito sa southern portions ng Pilipinas. At para sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw, so for Luzon, dahil sa epekto ng shear line o yung convergence ng mainit at malamig na hangin, makakaranas tayo ng mataas na tsansa ng mga kaulapan at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa may Cagayan at Isabela. Samantala, ito namang areas ng Aurora, Quezon, Bicol Region, dahil naman sa easterlies, makakaranas rin tayo ng mga sustained na mga kaulapan at pag-ulan. Kaya eastern section ng Luzon, maghanda tayo at maging alerto sa mga possible flooding at landslides, lalong-lalo na kung malalakas at tuloy-tuloy yung pag-ulan na ating mararanasan. For Metro Manila and the rest of Luzon, ay generally fair weather ang ating inaasahan ngayong araw. Partly cloudy to cloudy skies, pero nandiyan pa rin yung mga tsansa ng mga usual afternoon to evening na mga rain showers or thunderstorms. Sa areas naman ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, so generally improving conditions sa ating inaasahan dito sa central and eastern sections ng Visayas. At bumaba na rin yung axis ng ating ITCZ, na kung saan Mindanao at Palawan na lamang yung naapektuhan nito. Pero dahil sa easterlies, posible magpatuloy pa rin yung mga pag-ulan dito sa eastern section ng Visayas, partikular na sa Eastern Visayas. At dahil naman sa ITCZ, patuloy tayong makakaranas ng mga kaulapan at pag-ulan sa buong Mindanao at sa Palawan. Kaya sa mga nabanggit ko pong lugar, Mindanao, Palawan at Eastern Visayas, maghanda rin po tayo sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa. Sa kalagayan naman ng ating karagatan, sa kasalukuyan, walang nakataas na gale warning. Pero iba yung pag-iingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag, especially sa northern and western seaboards ng Luzon, dahil for the next 24 hours, posible pa rin tayong makaranas dyan ng katamtaman hanggang sa maalong karagatan. Para naman sa ating 4-day weather outlook, so yung magiging lagay ng ating panahon sa mga susunod na araw, Bukas, araw ng Martes, may inaasahan tayong surge o yung pagbugso ng northeast monsoon. So, may kalakasan yung surge na ito. So, possible mamayang hapon or bukas na madaling araw, mag-issue po tayo ng gale warning dito sa northern and western seaboards ng Luzon in anticipation sa mga matataas na alon na dulot ng pagbugso ng ating hanging amihan. And for Tuesday to Wednesday, dahil nga sa epekto ng ITCZ. So, yung ITCZ further pang mag-shift southward yung axis nito. So, itong southern section na lamang ng Mindanao at Palawan, possibly yung areas na maapektuhan ng ITCZ starting tomorrow. So, mababawasan na rin yung mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Mindanao, pero magpapatuloy pa rin yung mga kaulapan at pag-ulan, partikular na dito sa area ng Davao Region, Soccsksargen, BARMM, at Zamboanga Peninsula. Dahil naman sa epekto ng shear line, asahan pa rin natin yung mga pag-ulan. So muli, itong shear line yung convergence o yung boundary ng mainit at malamig na hangin, kaya posible pa rin magpatuloy yung mga pag-ulan dito sa may Cagayan at Isabela. Dahil naman sa easterlies, mababawasan na rin yung mga pag-ulan dito sa Eastern Visayas, Bicol Region, Aurora, at sa Quezon. So, kaakibat nga ng pagbugso ng ating northeast monsoon, asahan na rin natin yung pagbaba ng ating minimum temperature, especially sa madaling araw. Pagsapit naman ng Thursday to Friday, ay mas tuluyan pang lalakas yung ating northeast monsoon. So, possible, malaking bahagi na ng Luzon yung, or more in particular, itong mainland Luzon, malaking bahagi na yung makakaranas ng epekto ng northeast monsoon. So, kaakibat nito yung pagbaba ng ating thunderstorm activity, especially sa hapon o sa gabi for the western section ng Luzon area. Gayunpaman, magpapatuloy yung mga kaulapan at mga pag-ulan na dulot ng amihan sa malaking bahagi ng Hilagang Luzon. Yung axis rin o yung salubungan ng mainit at malamig na hangin, yung shear line natin, bababa rin yung axis nito, na kung saan posible itong magdulot ng mga pag-ulan sa may Aurora, Quezon at sa Bicol Region. So, sa mga di ko po nabanggit na lugar, for Metro Manila and the rest of the country, partikular na sa Visayas and Mindanao towards the end of the week, inaasahan natin na mababawasan yung mga pag-ulan sa Visayas at Mindanao, pero nandyan pa rin yung mga tsansa ng mga usual afternoon to evening na mga rain showers or thunderstorms. Kaya ugaliin pa rin na magdala ng pananggalang sa ulan. So, sa kasalukuyan, wala rin tayong minomonitor na low pressure area at nananatiling maliit yung tsansa na magkaroon tayo ng bagyo within the next 3 to 5 days. Haring araw sa Kaminilaan ay sisikat mamayang 5:58 ng umaga. Lulubog naman mamaya sa ganap na 5:24 ng hapon. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa ating mga localized advisories, mga heavy rainfall warning, rainfall advisories, or maski yung ating mga thunderstorm advisories na ini-issue ng ating mga PAGASA Regional Services Division sa ating mga lokalidad, ay i-follow kami sa aming social media accounts at DOST_PAGASA. Mag-subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel sa DOST PAGASA Weather Report at palaging bisitahin ang aming official websites sa pagasa.dost.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan lamang po ang latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan Villamil nag-uulat. Energy Weather Report. Nabatian ta si Weather Specialist Daniel James Villamil from DOST PAGASA Metro Manila. Manaming report ni Dan ay wa it ginabantayan nga sama ng panahon, like low pressure area nga tumbukon do aton kara nga nasyon, negative, mga kasimanwa. Pero rong ginatawag nga ITCZ, o rong Intertropical Convergence Zone, matya equally shared, no? Iya sa may parte it Mindanao rong ITCZ, easterlies ro mainit nga hangin riya sa may middle portion it atong nasyon. Ag rito sa ibabaw rong malamig na hangin man, northeast monsoon. Ba, iba-iba it amakon rong tiyempo, tatlong magkaiba, equally shared, lower, middle, ag upper portion it aton kara nga nasyon. O, good morning anay kay kasimanwang Jenny Nagit, nagapamati katon, Loida Serantes, Annalie Tapikan, hello sa mga taga Tangalan, salamat gid sa inyo nga pagtutok everyday. And speaking karon daya kara nga mga weather disturbances, o kung ano man nga mga natural calamity, no, nga nagatuhaw iya sa aton kara nga nasyon, ay rong makasubo tana nga indi gid matapos-tapos after ngani nga iguon it kabaskog nga linog rong Bogo City sa Cebu, nga wa pa ngani sanda maka-recover. Ro iba igto pa nagaistar sa mga tent. Baw ko Sabado, mga kasimanwa, uman-uman sanda ra nga nakaeksperyensya it pagyanig, no, nasa magnitude 4.8 guma ang linog rong record sa Bogo, Cebu, Sabado ron nga adlaw, alas 3:38 it hapon, suno sa PHIVOLCS, mga kasimanwa. Wa gid man ginauntati, no, rong Bogo, Cebu. It ron daya kara nga linog, ay tao kung makonsider ron nga aftershock pa sa gihapon. No, ay kung huyapon mo rong aftershock nga ginatawag, sobra libo gon. No, ngani makaguguoy ro aton nga mga kasimanwa nga padayon nga nagasukol agud malagpasan ag makabalik sa normal ro anda kara nga pagpangabuhi, kalisod-lisod man na nga hambalon nga makabalik sa normal. Ay rong kuba, no, rong kahadlok bangod sa anda nga naeksperyensyahan. Una, dara-dara gihapon nanda, ngani rong iba, matya wa ngani balak nga magbalik sa anda nga mga bato nga mga panimalay. Ay kung may mga giltakon, ag kung luminog it uman ag rumugos, kabuhi ruman ro maging kabaylo, mga kasimanwa. Ara ay manami ro aton kara nga pag-uruistorya sa kahanginan. Ay makaututang dila ta, makamano-mano ta iya sa Aksyon sa Energy. Aksyon sa Energy. Prangkahan. Rong presidente it Integrated Bar of the Philippines, Aklan, my brother in BCBP, si Attorney Jude Mangilog. Ag baw kasimanwa ko man sa banwa't Ibajay. Ay every time mabasahan ko ro ana kara nga post concerning rong mga nagapakuno-kuno ngara nga mga opisyales gobyerno. Ang sa matuod, makahuya. Ano rong update sa ginasugid nga kuno warrant of arrest ni Senator Bato de la Rosa maghalin sa International Criminal Court ukon ICC, ag iba pa nga mga trending, ang mga national issue, iya sa atun kara nga nasyong Pilipinas, pagapanumbalikan ta, banwa. Standby. Ako si Lindley Villanueva, isa ka online assistant and volleyball coach. Nagsugod ako inom sang MX3 capsules sang 2018. At that time, I was already working online and also take care of my aunt at home. Bisan ano ka-busy, I always work out and eat healthy food, ka-partner ko ang masaligan ko nga MX3. Ano man nga mga roles sa akon kabuhi, handa ko atubangon kay kaupod ko si Lord kag ang MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Si Ma'am Annabel ng Nueva Ecija. Try ko po 'tong rice coffee kasi yung una po, yung asawa ko munang pina-try kong ipainumin. Tapos nung ano, nag-sip lang ako ng konti. Tapos sabi ko, "Parang okay ito, ah." Lalo na may sakit ako sa puso, Kuya Boy. Hindi ako nagpa-palpitate. Ito po, sanay na po kami nagko-coffee ng rice coffee. Thank you very much. Every morning. At saka minsan po gabi, habang nanonood kami ng TV. Tama, ganyan. Tama. Well, maraming, marami pong salamat at 1 year na po kaming umiinom ng rice coffee. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang luki kamo karon, ah. Ihutik mo man abi ro imo sikreto kakon? Wa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon nga rang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. DTX Coffee Mix. Si Leslie Katay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may ara ang chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka athlete. Dako gid ang naibulig sang D3 Bio tungod ginapapag-on niya akon maskulo sa adlaw-adlaw ko nga aktibidades pareho sang pag-ehersisyo. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. Punggod kag rashes? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may yara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayo sang punggod kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga butika. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Edelita po ito ng Banga, Aklan po. Nanay, kayo po ay umiinom na ng ating rice coffee? Ay, naka-anim na po akong boxes, pero dumating ang pagkakataon na naubusan ako ng budget. Di ngayon, bumalik po ako sa ordinaryong kape. Alam niyo po, ang dami ko na ngayong nararamdaman na sakit. Yung sa sikmura ko, yung pag-iihi ko lalo ngayon, naku, mapanghi-mapanghi kahit kaiihi ko lang. Saka, sumakit na naman uli yung katawan ko, tapos yung ulcer ko, tapos hindi na naman ako makatulog. Naniniwala na kayo sa sinasabi ko na dapat po tuloy-tuloy yung pag-iinom ng ating rice coffee? Oo nga. Sabi ko sa apo kong 17 years old, gagawa tayo ng paraan palagi para hindi na tayo mawalan ng rice coffee. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. D3 Bio. Ako si Richard, isa ka tricycle driver. Nanggaling ulo ko, nahibaluan ko nga taas na gali akon blood pressure. Painom ko ni misis sang D3 Bio, tatlo ka beses sa isa ka adlaw. 1 month lang, nakuha na ang lingin sang ulo ko. Nagnubo na akon blood pressure. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula ang akon ihi bangod gali sa kape nga akon ginainom. Gintestingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katin-aw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Unitop Kalibo is now open for rental space, 4 to 100 square meters for choose, such as bank, jewelry shop, ATM, PCSO Lotto, salon, massage, brand clothing, footwear, brand mobile phones, clocks, gifts, kitchenware, and many more. For inquiries, please contact at 036-500-6145 or visit at Unitop office located at second floor near furniture area. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MX-traordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal.